Long live, long live. हम तो आगे बढ़ो, हम तुम्हारा साथ है। নারী ধর্ষণকারী হায় হায়। হায় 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 হায়। গরিবের সাথে অন্যায়। Bubagra long live. Long live, long live. Hani bwsa ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Long live, long live. Long live, long live, long live. হামলাবাজ হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। দাঙ্গাবাজ হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। ধর্ষণকারী বিজেপিকে একটা ভোটও দেব না। দিচ্ছি না, দেব না। Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Bubagrani leadership o Tipra haste. Dole dole bhai bhai de. Long live, long live, long live. Long live, long live, long live. IPF, long live. Belai belai hambai. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra age baro. Bubagra age baro. Dol nangsu age baro. BJP CPM yakar bai jana chwng kabai kubai. BJP CPM yakar bai jana chwng kabai kubai lamsogo. Bubagra no thansa mari bai chwng kwplai khlai nai. Dol nangsu no Anos Barga budu kwplai khlai nai. Dol nangsu no Anos Barga budu kwplai khlai nai. Monogato je rally wngmani bisingtwi nono kha phurjago je BJP ni je Tipra Motha o joining khai phaikha, bwswk family ni bwswk voter joining ri? Tini 57 family ni 171 voters joining khai phaikha. Maharaj ni banner no rom phaikha. Tapos Reang, Tapos Reang bai Koilanjoy Tripura wngkhana idea so. Borok phaikha. Borokno kha bai khuk bai jotono lamsok laikha. Chini wngkha tongo district president, block president, YTF ni tongo, TWF ni members tongo, phaikha EM Suhel, bobo phaikha, borok jotono welcome khaikha. Tini je rally khaimani bising je hohom dohom khe borok kwbangma nukmani bising tei nini kha bwswk jora bwchakha je bwskangni election o nwng kwplai wng sinai hinwi? Tai kunu doubt kwrwi kha oro, karon obo charta sector, chini constituency charta sector o divide khaijak. Charta sector ni bisingo bo kaisa sector se. Kaisa sector o jodi aswk borok ongkhor wngkhai norok oro nugwi mankha na public tamo nai. Public bo naio thansa no. Jara thansa naiya borok hoito rang ni uklogo tongna, post ni uklogo tongna, borok future uansugo.